Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini channel YouTube Tukang Cari akan membahas tentang sejarah baburu babi. Tempo dulu jo zaman sekarang, Apak. Apak, baa kaba, Pak? Lai sehat, Pak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pamai pergaulan ko asli urang ma, Pak? Batusangka. Batusangka. Pamai ko aslinyo Batusangka, sanak. Pamai ko kini lah manetap di Solok, yo, Pak? Apo aktivitas sehari-hari, Pak? Aktivitas sehari-hari, usaho. Usaho apo, Pak? Jual beli mobil bekas. Ah, oke, sanak. Jadi, kok ado sanak-sanak yang ka mambali oto pick up nah, Pak? Ah, untuak mangaleh, untuak baburu bisa, Pak? Bisa. Ah, jadi beko wak agiah nomor Apak Mai di bawah tu beko, sanak. Beko videonyo ado di sampiang beko. Ah, hubungi sajo nomor Apak Mai, Apak Mai. Ya. Harganyo bisa dibantu kan, Apak Mai? Bisa. Ah, bisa dibantu. Oh, sampai kini masih hobi yo buru, Pak Mai? Masih, masih aktif. Masih aktif, Pak Mai, buru. Bara ikua taranak kini, Pak Mai? Kalau kini mah banyak sagalo, sambilan, sanak. Weh, sambilan taranak Pak Mai, sanak. Baco sambilan nyo, Pak. Sambilan. Oh my God! Nak Pak Mai ko hebat-hebat, sanak. Hobi baburu sajak tahun bara dulu, Pak? Hobi baburu lah lamo bana, sajak tahun 81. Jadi, sanak, Pak Mai ko urang lamo baburu, sanak. Hobinyo ceknyo baru lu ceknyo. Tapi sajak tahun 81 lai, era 80-an lah. Jadi, banyak urang tanyo-tanyo ka awak, Pak. Ah, hobi baburu tempo dulu jo tempo kini, Pak. Jauah ndak babedanyo, Pak, atau samo sajo, Pak? Adat caro baburu dulu jo adat baburu kini, Pak. Kalau masalah itu, jauah babeda. Jauah babeda, Pak. Jauah babeda. Kalau dulu, kalau baburu kan, Iyo, Pak. Jarang waktu surang-surang. Itu basamo-samo. Samo-samo, Pak. Jadi, raso kebersamaan itu banyak, tinggi. Kalau kini, Pak? Kalau kini ndak, lah main tu surang-surang sajo. Nah, itu lah. Kalau Jadi, raso, lah jauah raso kebersamaan tu lah. Lah ilang yo, Pak. Kebersamaan tu ndak ado lai di sanak. Satu ciek lai, kalau baburu dulu urang ndak ado main kirim-kirim jo HP, ndak ado. Kalau dulu yo bakirim undangan. Oh, gitu, Pak. Kirim undangan yo, Pak? Kirim undangan. Kalau kini lah main online yo, Pak? Main online. Alah jauah beda nak, Pak Mai. Yo, kalau sampai tahun 82 tu kan, 84 ka bawah lah. Itu anjiang Jawa alun ado. Alun ado yo, Pak Mai? Ado. Tu anjiang dari ma tu, Pak Mai? Anjiang nan tanamo dulu, yang artinyo yang diarok urang namo tu, jarang malesetnyo, iyo anjiang Gunuang Pangilun namonyo. Oh, anjiang Gunuang Pangilun yo, Pak Mai. Jarang, ndak diragukan lah, apo yo, Pak? Ndak diragukan, kalau itu tu memang Yo babi yang dicari, Pak Mai. Zaman itu, ya. Salamo itu, Pak Mai, sajak tahun 81, Pak Mai baburu, ka ma Pak Mai yang paling jauah baburu, Pak Mai? Kalau ambo pribadi lah, baburu paling jauah. Lah, di anu tu. Daerah Jawa, Pak Mai? Jawa tu. Kalau paling jauah baburu sampai ka Jambi. Ka Jambi. Di Pakanbaru, yang paling acok Pakanbaru. Ka Riau, Pak Mai. Ado ndak, Pak Mai, pesan dan kesan untuak baburu, caro baburu kini ko, Pak Mai? Kesan dan kesannyo lah, caro tradisi baburu kini ko, baa manuruik Pak Mai? Jadi, kalau caro baburu kini ko, baa lah namonyo tu yo. Kalau kesan untuak mancari persaudaraan, ndak ado. Ndak ado, Pak Mai. Lah ilang yo, Pak Mai. Ilang. Cari saudara tu ndak ado dulu mah. Kalau kini kesannyo nampak tu ego. Lah maadu gengsi. Gengsi dan yo jo kekayaan lah jatuahnyo lah kan. Pitih banyak dipanggai ni lah, Bapak Mai. Kok dulu? Dulu ndak. Dulu kalau urang, kalau nan anjiang ko, ado pituahnyo, yo. Iyo, Bapak Mai. Anjiang sikua, rantai salawan. Nah, tombak sabila. Jadi, kalau tibo tu, yo, nampak kawan basapo. Kok ka mukak anjiang mintak pamisi, wah. Mintak pamisi, yo, Bapak Mai. Kalau kini? Kalau kini ndak. Kalau kini mah nan, oh, kok ado kawan di muko ke, bukak sajo. Bukak lah. Dah tahu bikin urang di muko, Bapak Mai. Ado raso jo pariso lai. Batua. Adaik baburu kini ndak ado. Lah habis. Habis. Kalau dulu kami dulu baburu iyo baradaik. Rata-rati, yo. Kalau tibo di paburuan tu, sangkek buruan di apo mah, di arah Sijujuang, tu ketua burunyo Mak Gui namo. Mak Gui. Ya. Nah, jadi kalau buru di arah Sijujuang tu, nyo iyo harus manuruik parintahnyo. Nah, kok awak mulai, pindahnyo ka sinan, sudahnyo di sinan. Nah, itu caronyo. Kalau kini ndak. Kalau kini ndak. Kini bak kato awak sajo. Siang ka siko, dah sore je, Bapak Mai. Iyolah, jauah beda, Bapak Mai. Jauah beda. Taibo ati raso kalau buru dulu nak, Bapak Mai. Kalau kini dak. Kini, baa namo yo, maaf tu, kalau ndak bapitih, bak kini baburu maraso tarandah. Kalau dulu ndak, ndak ado si kayo si bansaik lah. Nah, itu. Dan ciek lai, iyo bajalan dulu, kalau lah jaleh urang ko mulai mancari sinan, lah mancari urang. Nah, malan batunggu ado kajaran dulu, baru mukak anjiang. Baru mukak anjiang, Mai. Kalau dulu urang baburu ko, iyo cari dunsanak, yo, Bapak Mai. Dima-dima pe buru ado dunsanak, yo, Bapak Mai. Lawan ni nak cari. Dak elok anjiang awak dareh. Sakik palo urang. Iyo. Kalau ndak namuah anjiang awak, kanai cimeh elok dek urang. Oke, sanak. Urang baburu, yo, kan? Iyo, Pak. Tibo jadi buru, yo. Kalau ka istirahat atau makan awak, kan. Itu anjiang ndak sambarang taparuik sajo. Oh, indak lah, Pak. Babeda, yo, Pak. Ndak, taparuik anjiang ko yang ndak tarabbi urang lalu. Kok mamacik anjiang, batua mambawa anjiang ko, anjiang di balakang paruik. Ndak baloro sakali ka muko. Mangkonyo urang dulu ndak ado nan bagaduah masalah buru ko. Kok kusuik iyo ado tukang salasaiannyo. Nah, itu. Itu jalannyo, Pak. Kalau kini, dulu nan ado urang nan basalisiah paham, jan bacakak, basalisiah paham tu ndak ado urang dulu sampai zaman dulu. Karano raso jo pariso ko tinggi. Masih menghargoi lah, dah, Pak. Kok kini, hai, kalau sabuik leh. Kadang anjiang, nyo makan anjiang baru di tangah jalan. Nah, ko anjiang bacakak, kan? Bacakak. Itulah beda dulu. Dak dapek Pak Mai raso baburu dulu lai, yo. Alah tu. Jadi kalau dulu dio, urang dulu dibagi urang anjiang zaman itu, yo. Kalau satahun anjiang alun pandai, alun jadi masalah. Kalau kini ndak. Kini duo kali bao sajo, kalau ndak namuah tu lah, sampan sajo lai. Sakik ati, sampan lai. Apolai anjiang kalau ndak pai kayak buru-buru alek tu lah, Pak Mai. Ndak pai anjiang sakik kapalo kan. Kok dulu urang baburu kecek apak kan. Ganti-ganti olahraga sambia mancari dunsanak, nah, Pak Mai. Anggaplah ndak namuah anjiang awak. Yang penting bisa baburu, nyo lai baburu lo. Dulu sangkek zaman itu tu jarang anjiang bacakak baburu. Jarang anjiang bacakak. Banyak ka bacakak. Masalahnyo, nyo mambukak anjiang tu lah bakaja, urang baru dibukak. Jaleh kajarannyo, Pak Mai. Kalau kini ndak. Kalau kini, urang bukak anjiang, anjiang urang ado, lah, urang bukak anjiang kan, banyak ka baru. Ko kecek lah anjiang awak ndak bacakak, eh, ko. Ya, itulah. Zaman-zaman ini, zaman ini memang agak berbeda. Beda. Perubahan tahun ke tahun, Pak Mai. Ya. Oke, sanak. Dia lah dapek informasi dari Pamai kan, kan iyo lah memang jauah babeda caro baburu, caro kini kan sanak. Yo, mudah-mudahan lah kan, pasan awak ciek sanak, awak yo ketek dorong ka lahia sanak. Kok dapek baburu tu taratik lah, Pamai. Bataratik. Sopan nan santun tu. Saling ado manghargoi. Ah, hargoi, saling manghargoi, nak Pamai. Raso jo pareso tu tolong ado, nak Pamai. Sababnyo kalau banyak dunsanak ko, alam ko lapang, Pak. Ndak ado yang sulit sanak. Nak ati dipasampik tu. Lai sampai zaman tu, yo. Yo, Pak. Manyabuik anjiang ilang, tak ado doh. Terkecuali anjiang ko mungkin mati di rimbo. Kalau di kini ndak bisa anjiang ilang lah. Ah, itulah beda. Ado lah anjiang ilang paburuan yo, Pak? Ya. Kalau dulu indak yo, Pak. Iyolah, jauah beda lah, Pak. Mungkin awak antah di zaman ma lah awak dulu kan. Awak dek baru lo baburu kan. Nah, iyolah kan. Dapek lo awak pelajaran lah dari apak kan. Awak kan Lagian awak, yo, mangkonyo kalau masalah buru ko, ambo ndak, biarpun ambo lah lamo, jo caro buru ko, ambo kalau soal banyak tu, mungkin ndak totong. Ndak totong aja, sanak. Kini tu banyak anjiang, Pak Mai. Bayang sajolah, tahun 85 tu ambo lah ras anjiang, lah banyak ras. Mungkin jarang urang pakai anjiang ras, Pak Mai. Pun ado. Alun ado, Pak Mai. Lah nyo cibo sampai Pak Mai guru-guru sanak. Iyo, sampai itu, iyo, paling tinggi harago anjiang baru tahun 80 tu. 350 ribu tu lah istimewa bana anjiang. 350 ribu? Banyak ameh lah, Pak Mai? Eh, kalau itu, kalau sampai itu, tu, jangan kalau sampai itu, ameh, ndak salah, ameh sekitar 20 ribu sampai. 20 ribu. Ha, anjiang dulu harago 350 ribu sanak. Itulah istimewa anjiang tu mah, napa Mai? Jadi kalau dulu yang kini lebih mahal yang dulu lah, kalau yang kini. Yang salah-salah lo sanak lah. Yang sangko. Tahun 96, sebelum militer, itu anjiang haragonyo lah mancapai 5 juta. Nah, 5 juta tu waktu tu ameh bulu waktu tu 30 ribu sameh. Berarti lebih kurang 160 ameh anjiang. Nah, kalau kini 160 ameh bara? Tak tetong lah, Pak. Ha? 160 juta kini lah. 160 juta. Mahal anjiang 160 juta. Tak ado, Pak. Kalau dipikir-pikir, lebih mahal yang dulu daripada yang kini lah. Kalau diukua jo ameh kan. Diukua jo ameh, Pak. Tapi, saat itu tu urang, walaupun anjiang ko sakian harago, ndak ado yang sifat kesombongan ko, ndak ado urang. Ndak ado yang ado gengsi je, Pak. Kama ajo pai baburu, Pak. Nah, itu. Baiak ka Payakumbuah, ka Padang, kama ajo lah, baburu, ndak ado urang sombong-sombong, ado, tidak ado sarana. Malah nyo sambut awak, Pak, ah. Iya. Indak buko banci nyo cigok awak, yo, Pak. Sanang atinyo awak tibo kan? Yo, dulu, tapi lah keceknyo, dulu, yo balayangan surek. Ado undangannyo kan. Sia tuo buru di sini, sia nan maundang. Iyo, tuo nah, Pak. Iyo, itu model buru. Makasih banyak infonyo, Pak. Jadi, kalau ado kato-kato kami nan salah, kami minta maaf, Pak. Sekian dulu video kali ini, sanak. Jangan lupa di-like, di-share, dan di-subscribe agar channel YouTube Tukang Cari terus berkembang di dunia porbi, sanak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kucing lupa. Mantap je. Mantap. Sip. Usaha Pak Mai Pergaulan yang beralamat di dakek Perdana Ban di sampiang Terminal Bareh Solok.